Jæstrákar, það var sárt í kvöld. Já. Hvað hérna, hvað heldur það að vera svona það sem að skildi liðina hérna í lokin? Við erum aldrei séns bara því. Nei, við fórum bara niður þeirra liður. Nei, við vorum ekki að spila 100% hraða og við litum þá ít alltaf mikið, við litum þá okkur en litum þá ít okkur alltaf mikið út. Bara liðið. Komum við tilbaka, ansi sterkt, svona rétt undir lokin. Stór, var það þristur eða tvistur frá þér, Óli? Ég veit ekki, var það fjögusti, það var langt fyrir Það var það fjögusti Það var hérna, leit allt svona betur und og svo dætt botnum úr í einhvern veginn Það verið bara of seint í rassinn gripi bara Já Bara voru lélegir bara keflaðið með grákunnari og svona hérna, fastar í sínum aðgerðum Svona, kannski byrjaði að rólega þessi leikur en svo bara tóku þeir hérna seinna á leik Öll völd, við vissum ekki hvað við gerum út í svæðinu Gerðum það illa bara, sóknunni og hérna Var pressað hérna eitthvað að fara skapaðið okkur? Úgesta lélir í leiknum Já Bara læra þessu Hvernig eru að komin aftur? Það hefur frábært Það ekki? Það kannski verið skemmtilega að vinna leikinn en Þetta var bara mjög gott og hérna ég vonandi bara kemst meira inn í þetta hættu rólega Búin að vera löng leið? Já, heldur betur og leiðileg Já. Og hérna, við erum mikið þólimæði en hérna ég á að vera tilbúinn og hérna gengur vel á æfingum þannig að ég ætla bara að taka þetta bara svona eins skref innu og reyna að koma mig bara eins gott stand og ég get Eitt á lokum kannski, hvert ætlið þið að fara með Grindavík í vor? Við ætlum að fara í hérna úrslitakeppnina og svo ætlum við að komast í úrslit og svo ætlum við að vera Íslandsmeistarar Það er ekki því sem bara það er að leika sig sko Í okkar huga sko. Ó,